Para la vez. Para que te debo los 5.000. Vuelo. 1, 2, 3, No traiga 5.000 o de 4.000. 4, 5 y 6. Pero ponlo en el... Vale. Son 6. Para que te devuelva. De 5.000. Vale. Para que nadie pida nada. No, esto es para ponerlo. Esto es de bonito. Esto es de Manolazo, unos guantes. Esto es de bonito. Que es para los cargadores. Los cargadores 1 y 2 de arriba. Que uno los junta. Estos son unas gafas. Ah, mira, esta es de tu hermano. Con garantía, pero no me da. Negra. La mía no está. Tiene gafas. Gafas. Para tu hermano. Bote de gas es para tu tío Abel. Un bozal para... Bueno, no. No, este es de... Manolazo. Por lo de con los buenos. Un pasecito Taiwan Qué regalo. para mí. ¿Vale? Este es para mí. Estoy bien mal. Esta es la batería de la Glock. Tu batería. A ver. Esto es una goma de ropa que de guardia. Es para bonito. Esto es una gafa. ¿Cómo chulo? ¿De qué? De Manolazo. Ahora se también ha pedido cosita. Esto es... Déjame calar ahora. Ah, esta es la funda del casco. Esto es de guanito. Unos bonitos. Esto es para Antonio. Esto es para la anilla para ponérsela atrás en la réplica. Para enganchar el Para cinturón. alcanzar la réplica. Esto es un cargador pequeño para ver. Pero creo que es solo de 200 más pequeño porque el que tenía El original. era muy grande. Vale, 3 fundas de pistola. 3. Una, 2 y la otra está aquí. Y la otra tercera. 3 fundas de pistola, de 2 para un 9. Y una de la vez. No hay un cuarto. Un chaleco. Uno, no. Está bien porque tiene la placa. Tiene la placa. ¿De quién es? Un chaleco, ¿De quién? 2 chalecos. Y este es de la vez. Pero todavía no la pedí, ah, pues todavía no quiere. Anda, anda. Vale. Quieto y aguántate. Vamos. Vamos a hacer una cosa.
¿No queda nada ahí? No. No. Bolitas de... ¿Qué coso? Ya no, el coso no es de nada de... No, de... We choose to go to the moon. We choose to go to the moon and dislocate and do the other thing. Esta... Not because they are easy, but because they are hard. Because that goal Toma, will serve to organize and measure the best para la tuya. of our energies and skills. Because that challenge is one that we're willing to accept, Esta es la tuya. one we are unwilling to postpone, and one we Es parecido a tu padre. ¿No? Mira, La negra. sí. Ah, bueno, Metálico, Mierda, las cositas. la mía fuera. No, no importa. Papi, no lo tuviera. Y para no comprar ni la Más chiquitita que la que tú tienes. Digo, ¿Ya? mucho. La mía. ¿Te gusta el oído? Entra, maestro. O el trote queda fuera, todavía no hemos sacado lo tuyo. Mira, justo para sacar. Está bien, esta es tu gafa, tu mojada. No, la gafa no es, no. Papi, tu gafa que La diga. gafa. El bacano lo tuyo. Ah, no. ¿Qué? ¿Cómo está yendo hoy? El examen de dibujo salió bien, el examen de fondo. ¿Cuánto? Yo con 25. ¿Y qué te ha dicho? Claro, la recuperación antes de poner El las de Paul notas. siempre le sale mal. Estamos grabando, David, lo pasa por mí. Sabía que lo peguita esto, ¿no? Siempre me salió mal, ¿eh? Pero Sí. estamos ya lo viendo, siempre lo ha probado y tú te has pasado este. ¿Qué sé? Yo le he hecho fotos al examen. ¿Tienes ese fondo? Y que se dé cuenta. Mira, ojalá. Porque Claro, había, correcto, ¿no? es tonto, ni que fuera a darle la tele ahora. ¿Me acuerdo? ¿Qué te iba a decir? Que le ha hecho fotos. y que se Ah, vea. sí, porque el hablamos también me quería hacer fotos. Hace casi en el móvil. Y la cosa es que hace sin pensar ponerme. Porque yo también con el móvil, pop, pop, pop. Me hice una pila de fotos. Y con el otro, me quedé así mirando. Todo el móvil, cuidado, empieza a hacer fotos. Y dice que le está haciendo fotos de carro, no sé qué cuánto. Porque sepa y entienda que tú no vas a tener el mismo carro. Digo, maestra, no lo pongo más difícil, ¿sabes qué? La camiseta roja. ¿Qué más? Porque que esa me gusta. Y claro, ¿Y ahora qué hacemos? o dejarla así. Y la otra. El negra también, ¿no? Vamos a mezclar negra, vamos a ir poniendo las cositas en tal. Como bien, esto es metálico. Entonces, le puedo poner la bocaza. Mira, me bicho. Batería. Dobla.
plástico, la punta del plástico. Te vas a buscar esta mula para poder ir solo. No, ya sé. Miramos con el papel. Andy, quita la réplica, tú te ves y usted lo funciona. No la quiero así. Mira, David. ¿Qué? fuera. Yo no miro, la verdad. No, la sensación de... A ver, esto está bien, ¿verdad? Porque a mí pesa. me gusta corto. Una pesa y cortita. Es solo repito si quieres un poquito más largo. No estaba botado. No, te digo por no pegártelo tanto. Ah, si yo... para mí mejor. Ah, no, que poco pesa, ¿no? A ver. Pesa poquito. Mejor, ¿no? Pesa poco. ¿Esta la ves? Todo ya cuando venga. Poquito. Sí, yo no estoy de No voy a esperar, hermano. da igual, estoy en la potencia que está Lo probada. tuyo como máximo tiene 406. David. Esta es la prueba. La cartulina. Muy bien. ¿También? A ver, del cuadrado. Vamos a probar. Lo hemos tenido más.